Sazidlala mara safika xa ugazi ubaleka. Le ntwana ever since ifikile akagqithi neemini man, akagqithi needays, sendixoxa amatyala yile ntwana mo. Negazi elibi, negazi elibi. Amatyala, ndadibana nawe sowuthetha ngamatyala. Semfondini, kwenzeka ntoni? Uya wasematyaleni? Siyana, tyhini fondini, yintoni fondini? Sowuzofika tyhulukutu, uyandothusa msiyana, unqabile, awubambi khozi, kwenzeka ntoni? Mfondini, awusandibuki nondibuka. Hayi, man. Undibhidikela mfondini. Zakubuka ntoni, Msiyana? Nawe kakuhle. Ndiza kubuka ntoni msiyana? Khozi wena andiyazi noba uyandicaphukela okanye kwenzeka ntoni, and ngoku ndiserashini, ndingxamile, ndiyikhala mayini msiyana, ndiyonqanda laa ntwana uyaziyo nawe. Eyi, mfondini, andiyazi into yakho. Andiyazi nale Mamela gate. kaloku, mamela Sam mfondini. Sam, uyabona mna. Sam, sundinikela umqolo mani xa ndithetha nawe. Yintoni wena uqhube nje Hey! Fana nje neegeyithi zakho, uyayivala iyavuleka, uyayivala iyavuleka. He? Mamela mfondini, ndithi kuwe uyabona mna xa ungandiboniyo uboyazi mfondini, kaloku mna ndiyindoda enomzi, uyaqonda? Ya, ndiyindoda enefemeli mna. Ke ngoku? Uyava? So ke ngoku mna nam xa ungandiboniyo uboyazi into yoba ngabana umlungu phaa undibambe mantsantsa. Kaloku mna ndiyaphangela Sam. Kaloku wena uyaphangela. Siyana, Siyana, uphangela wedwa, uyaqala uphangela yefondini. Khawume mani, mani, khandiyeke. Uyandibona ndimaxhaphetshu, ndingxamile, and wena ndiyakubona uba udikiwe qha uya-acta ngoku msiyana. Itsho mani uba ungenelele zinto zo-actisha ndikwazi, cause ngokungxamile mna ndiyona ndiyoyihluka, andiyazi nale geyithi bendisokolisa. Mamela, mamela ke Sam, kukhona into endiyiqaphelayo apha kuwe, ingathi xa uthetha nam awusandiqondi uba ndisisiciko seyiphi imbiza. Sugxidika xa uthetha nam, sugxidika, mayingabi ngathi uhle emthini xa uthetha nam. Siyana. Ndakunquba. Siyana. Andikoyiki. Ye madoda. Uyayazi nawe akho nto uzawuyenza Sam. Uyabona wam umsindo. Yazi indawo uzawuhlala Sam, yiba right xa uthetha nam, yiba right. Siya, owam umsindo ukwameri, ndiyothatha laa ntwana, undiyeke mna, uye kuba undisokolisa apha. Tyhini. Rhadebe. Hayi mani, khandiyeke wena. Suba sanishiya mani ihlo, mandihambe nawe kaloku mani. Urhadebe uyawenze ntoni? Ndifunani? Masambe marhadebe mani. Siyana, yibamba, ndizayibamba apha ezantsi yabona. Izamana, hayi. Lo mani, mani. Siyana, yibambe ezibabini imilenze mna, ndizayibamba entloko. Kunzima kaloku, mbambe ngapho, masambe. No. Go ahead, yeah, so. Take my. Utywala kudala kunawe Rhadebe mani. Other. Ah, man, so man. Hayi makudini mani, hayi mani, hayi mani. So man. Sithi nya job Siyana, khandivule apha. Vula, ndizamgada kokwandawo azawuya kuyo. Vula apha emnyango va. Phakama. Vula apha Rhadebe. emnyango. Up, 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 up. Hey, man, kodwa Tamsiana, ayikho yena ezawuhlola man. Ayikho yena nini nithatha phaa nimbuzi yintoni ingxaki niyandibetha. Rhadebe, ingxaki siyayibona nguwe. Yintoni ekubangela uba uzithuthe uyothuka ngapha la masigumfemfe? Tamsiana. Umary engakwenzanga nto, hayi mani. Tamsiana, fana ndiyiready mali yam phaa ndiyeyo Tamsiana. Yayayihle xa i-abusive le foni yapha kum, yeva loo nto Tamsiana. Mali yantoni? Ndiyefuna imali yam phaa, lo Mary yondigezelayo Tamsiana, Mary yondigezelayo. Umary kuthiwa nguye nje ofowunileyo esithi wena uxakile phaa, umthukela oogqirha Bamba. nezimani. Lokonya wena. Ubuye mani nawe sambulo, sifake loo mfo phakathi apha. Shew. Ncamani. Shew. Stop it Rhadebe. Shew. Mehlo. Yima Hayi, hlo. makudini wena. Yima hlo. Sendivulile. Funa explainela hlo, yima. Siyana, angowasemani yabona. Ndifikile phaa. Ndizayibamba ngokwam le, Tamsiana. ndizayihoya. Lungile bawukazi. Tamsiana. Suka mani. Ndifikile phaa. Hayi mani. Yima hlo. Masambe kwathini. Hayi mani, stop it. Ndivulile. Siyana, ndivulile emnyango. Nkosi mntakwethu yabona. Hambani kakuhle Ndizayilungisa kaloku. ngokwam le. Hambani madoda, ndifuna Ndifikile uhamba, phaa. ndifuna ubona niyangena. Ndahlala phantsi. Ndakhwaza Mary, Mary waphumela wathi Mary yima Rhadebe. Ndathi Mary nxilile. Andifuni uthetha nawe. Wathi Mary sit down Rhadebe. Very good. Thank you. Benditheni before uye ngaphaya? Zange ndakunqanda ngumary, ndakuxelela uba kuza kwenzeka into Mandiyishiye ezinjeni. madoda mani. Siyaba Tamsiana. Yam Siyana, yam Siyana. Andiyishiya mna. Yam Siyana, nkosi. Yasithekisa Tamsiana ne. Ndiyakubuza. So, Mary ndithethile ngaye Mary yamela angcimi. Mary yawa uyazi yisis Ndiyabuza. Mary ngcolile Mary ke hloke Kwedini, kwedini. basop Mary nawe uyakufuna we bawo le number yakho Mary ugqibile hloke wena gqibile wena netshavina wena. Uyafuna ugoduka hlobo, uyafuna ubuleka eqoqodana. Xolo hloma. Sondigezela kwedini mani. Xolo hloma. Yes sesi, njengoba ubuyile nje uzobuyela, ngena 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 man, ngena. Njani? Njengoba ubuyile ubuyela le nto kwedini. Tyhini, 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 Hayi. tyhini mntanam. Akho nto? Hayi madam, sithi yawuza nawe rhomo. Hayi, hayi, izindala zonke mfondini. Yawuza izindala nawe, ma. zonke, mfondini. Ye man, yintoni unqaba tani? Oh, mfondini, njani ngoku unqabe mna kodwa nguwe umntu onqabileyo Unqabile mfondini. ne. Ah kaloku tamsitsho, yabona laa nto yoba unqabile unqabile seyaba yinto yobulisana laa nto. So ngoku sizindaki sesabulisa. Sure, abe umntu enganqabanga. Sinqabelene. Sure. Hayi man, ndiyasincanya isitayile sakho tamsitsho. Utsho. Ya, ndiyasincanya isitayile sakho. Esantoni ke? Hayi senditsho uqala kwi-Jewish. Yes. Yabo hayi, khomane siphangelelana. Yatyala ne? Hayi, yatyala ya nathi sibukela kubani kuwe. Oh, mfondini, into entle kaloku kuthiwa into entle mfondini ifundwe Kodwa emntwini, kodwa emntwini. emntwini, uyabo? Tamsitsho. No, ndiyaphakamisa mani nanam mani xa ubonakala ingathi ungumntu uyabo. Qha kaloku ungayincomi kakhulu enye indoda uyaqonda. Hayi ndiyakuthanda Tamsitsho nyhani rhoma kandithetha inyani uyaqonda Tamsitsho. Sure. Siyamadoda mos andikwazi uvele nditsho kuwe ndithi ndiyakuthanda. Ya. But ndiyasincanya isitayila sakho rhomane kwaziyo umamela nawe umntu unengxaki yangenelela xa umntu efuna ucela into available like ungumntu ebantu ya laa nto ethethwa nguSteve Biko sithi umntu umntu abantu ndiyibona kuwe mna rhomane ndiyancanya indlela ophetha ngangayeki Tamsitsho yabo awufani nale apha kum ihlobo. Uqinisekile into yokuba phaa ezilalini mhlawumbi akukho tshintsho yaluyela khona ngathi unento encanywana namanye amadoda ucaca uba uzawatyatyadula uwatyabeke uwatyibele kwenzeka ntoni ngawe? Hayi, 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 sure, sure. Hayi hayi bani Msitsho yinto njani oh kanti phana yhu ndithe ndifika ndayifumana iqebengwana phaa ndaqhumisela le nguli. Yo, ungubani ke wena? Qhumisela le nguli iva le bastet. Short. But ke into bikhubekile intwana yam but izawuxola. Ngumntako kwayo lo mzala wayo lo. Yhu. But Rhatebe, rhatebe. Rhatebe. Hey, kanti sithi abantu jump bathini bona? How many high? Imake, imake mntanam, mamela fondini apho ke mna ke ndisuka khona kuthiwa indoda. Ya. Indoda fondini ayiyenzi laa nto yakajikelele ngqu. Uyabo? Indoda iyakhawuleza fondini ingabi ngathi Ayifani nenja. yikati efuna ubisi ibe ingqunga, uyabo? Ya, indoda iya straight apho kufele khona ithole. Thole. Ufuna ntoni kum? Ndiyakubona uba undizamile, undizamile ikhona into oyifunayo. Loo ezinye izinengcanywayo ngayo eziyafuna yam. Ethanda le ndawo uthetha ngeba ngifele ndiyapha apho kufele khona ithole. Ya, sure. Bengilaka liye mathole. So man, ndifuna unantsike man. Oh ndikhaphe man Tamsitsho. Khaphe. Cela ungikhaphe khona man. Hey ndifuna uyapha konantsika kumiri man. Hey man kuthiwa ndenze idonor izolo. Yalona. Andikhumbuli. Tamsitsho. Uyabona ke Rhadebe. Ndiyacela mebhuti man. Leyo indawo uthetha ngayo yakwaMary indawo yokugqibela endingacingiyo nocinga phofu ngokuba mna ndibeke umcondo wam kuyo. Ndiyakwazi, ndiyakwazi. Uyava? Hayi kaloku mna noMary amanzi neparafini yinyoka nesele. Ndiyayazi. Andigcwali ngoMary. Uyavuka. Soze ndigcwale ngoMary sele ephila sele ebhubhile andifuni nix. Worse ke ngoku eyoba ndiyongena endlini yakhe. Ndiqonda Tamsitsho, i-relationship. Khawundicele enye into mani. Mamela Tamsitsho, khamyeke mani uMary mani, yintoni umkhulu wam? Andifuni nomjonga. Ah, uzojonga. Soze ndikwazi ujongana naye lo Uzajonga Mary uSim. lowo. Uzajonga uSim. Ah, mani Rhadebe, mamela mani. Cela jonga isangena phaa. Xa ihlala ndithi xa ndingena ndihamba kweli cala linantsikayo. Ningamboni uMary, siyohlala phantsi. Ujonge uSim. Rhadebe. Xa uyenza wena i-direction yakudirection uSim. Mm-mm. Cela mantamsitho. Noba ndingajonga phantsi kwamanzi angaphantsi komhlaba okanye ndijonge ezulwini, andizuyenza into yokuya kwaMary ndiyojongana nayo neyiphi na. Stop it man, Rhadebe, uyanibona mos uba andiyifili le way. Okay, jonga mkhuluwa, safaka iwashi. Safaka ibhiya. Rhadebe, usabuhlaba ingathi bendikuve usithi kwawena nje wabuyeka utywala. Mna. Wena Rhadebe. Eh? Usabuhlaba. Yeah. Hayi mani tamsithi stress mani mkhuluwa mani ndiyacela mani bhuta mani khasithobe mani le. Rhadebe nizofela etywaleni. Ndiyacela mkhuluwa. Rhadebe ni uyanibona ndinjani Rhadebe? Noba ungikhaphile halfway ke. Hey Rhadebe khayincame mani mntanam andiqondi uba izawuphumelela loo nto. Ndikuwisela mani i-good luck. Awufuni? Not that andifuni Rhadebe, ndingayenza yonke into oyifunayo. Nethamba. Yonke into oyifunayo mntanam. Eh? Khayenze tamsitsho But into. lena undicela kuyo no, stop it, think another one. Khandibeke halfway mani intoni soyika umntu obhinqileyo tani. Hayi, Woyika uMary. angeke. Ah come on Hamba, mani man, amamdala mani.